Hej malini, šta sam vam za danas pripremila? Sigurna sam da ćete se baš obradovati. Opet ćemo uživati uz stihove divnog čika Branka Ćopića. Nakon Ježeve kućice i izokrenute priče, predstavljam vam i pjesmu Mjesec i njegova baka. Uživajte, mališani moji mili. Mjesec i njegova baka. U šumi staroj oganj gori, blista u mraku na kraju svijeta. Kad bliže priđeš, od srebra dvori, po njima mudra starica šeta. Nad krovom plavi vije se dim, tu živi mjesec i baka s njim. Od sinoć mjesec kod kuće nije, a baka čeka. Prolaze sati. Morat će bogme i da ga bije, kad se zorom u dvore vrati. Niti je sluša, niti je pita, čitave noći po nebu skita. Ala će sjutra šiba da radi, svrbi me ruka, baka se sladi. Dremljiva ponoć po šumi lunja, a stroga baka na pragu kunja. Drži u ruci od breze prut, a nebom dotle po modroj vodi skitnica mjesec pučinom brodi. U moru zvijezda dukat žut. U samu zoru maglica pade, ozeblom šumom zaigra kos. Umoran mjesec domu se krade, oprezno ide, plašljiv i bos. Šunja se mjesec, utvara prava, kad gle, na pragu bakica spava. Spustila glavu, srebri se kosa, na prutu trepti jutarnja rosa. S drveta utom hitra i laka, pred kuću skoči brbljiva svraka. Zakrešta zlobno repati vrag. Držte ga u vas, neba je pao, čitave noći zvijezde je krao. Pogledaj, za njim blista se trag. Potrča mjesec brže nego oči, kroz vrata šmugnu, u krevet skoči, a svraka opet galamu stvara. Pobježe skokom, drži ga stara. Jadna se baka iz sna trže, zbuni je dreka i rumen sjaj, pa svraku pita što može brže. Otkuda? Šta je da nije zmaj? Kradljiva zvijezda u tvojoj kući, povika svraka. Treba ga tući. Pogađam ko je, baka se sjeti. U dvore korak upravi svoj. Kradljivac koji s neba leti, niko je drugi, već unuk moj. Prilazi baka krevetu tajno i gleda lice zlaćano, sjajno. U plavoj kosi zvijezdani prah. Kuda li noge njegove jeste? Visine voli, nebo i zvijezde. Kako ga nije u noći strah? Ma moram ga tući, tu druge nije. I baka uze sandale sive, brezovim prutom po njima bije. Vi ste za skitnju njegovu krive. Zašto nosite unuka mog širinom neba zvijezdanog? Sandale trpe batine mnoge i složno škripe. Krive su noge. Noge se bune. Kriva je glava. Noću je budna, a obdan spava. Baka se ljuti. Pogledaj vraga. Zar ova glava rođena, draga? Prije ću za brk bauka vući, nego li snenog unuka tući. Izmlatit ću ga, al drugi put. To reče baka i baci prut. U dvore stare pred sami mrak ubaci sunce posljednji zrak i tiho reče: ustaj mjeseče, brzo se kradi iz tvojih dvora,
Obasjaj zemlju u noći blagoj, u srebro okuj vrhove gora, a ja ću poći mamici dragoj. Žurim se kući, baš mi se drijema, a mama za me večeru sprema. Tako se sunce pozdravi s drugom, u kola skoči, zavi se dugom. Za goru krenu 4 hata, rumena magla za njim se hvata. I mjesec pođe, pomalo sneno, zvijezdama prvim u goste hita. Lice mu vidiš neumiveno, al ko te zato na nebu pita. Večeri svake on tako hodi i nebom kolo zvijezdano vodi. Baki se smješka lukavo lice, pa na put krenu tiho ko sjena. Unuka prati nazorice, oblakom sivim obavijena. Kuda li skita i šta li radi, kakva li čuda na nebu gradi. Buljuk se zvijezda uz mjesec jati, oblak ih sivi pažljivo prati. Dolje na zemlji staza se vije i junak jezdi, delija neka, lopova četa uz put se krije. Nebojšu hrabrog zasjeda čeka. To mjesec gleda, pa pusti zrak. Lopove otkri, rastjera mrak. Nebojša pazi, oprezno gazi. Opasnost vreba na samoj stazi. Junak se lati za sablju britku. Sinuše toke kroz dugi brk i konj se prope spreman u bitku, a četa nagnu u ludi trk. Proviri baka kroz oblak siv. Unuče dragi, bio mi živ. Na zemlju mjesec svjetlo toči, poljanu malu zracima tače, a onda stade i širi oči. Neki mališom u vrtu plače. Izgubio je srebrnu paru, pa suza lije čitavu baru. Da ti posvjetlim, mjesec mu kaže, pa dolje spusti svoj fenjer plavi. Vidiš li sada, nestašni vraže? Veselo para sinu u travi, a dječak skoči, povika, stoj, ovo je cvancik srebrni moj. I opet ču se kroz oblak siv. Unuče dobri, bio mi živ. Razgleda mjesec, kad blizu puta grudvica bijela pašnjakom luta i tužno bleji kroz noćni muk. Be, ja sam jagnje, ime mi Kudra. Gdje li je moja mamica mudra? Vreba me šuma i zubat vuk. I njemu mjesec pomože rado. U bliskom toru osvijetli stado, a Kudra skoči. Eno mi kuće, mamice, eno i čika žuće. Odjuri jagnje ko čigra prava, ostade vujo kratkih rukava. Ponovo oblak prozbori siv, bakinim glasom. Bio mi živ. Mjesec nad rijekom sijati poče, kad gledaj vuka nadut ko mijeh, ledenu vodu marljivo loče. Udari mjesecu gromki smijeh. Pogledaj vuka, šta luda radi, hoće iz vode mjesec da vadi. Ja se ogledah u modar vir, a vujo misli, ono je sir. Okrenu mjesec lice od vode, a glupi vujo izbulji oči i arla uknu. Sirac mi ode. Pa brže bolje u vodu skoči. Grabljivca tako okupa vir. Ne stiže jagnje, izgubi sir. Smije se baka vedra ko dan, ostavi oblak i skoči van. Unuče dragi, sila si znaj, Ovamo brzo ruku mi daj. Trže se mjesec, bake se plaši. Sada će, misli, početi boj. Pa brzim skokom niz nebo praši, a za njim sipa zvijezdani roj. Skitnica unuk leti bez krila, niz brdo tutnje tabani vrući,
a za njim viče bakica Mila: ne bježi dušo, neću te tući. Mjeseca noge junačke nose, ne sluša bakine razgovor, već bježi ravno do gorske kose. Tamo se sakri za zelen bor, kroz granje viri od straha žut i pita: bako, nosiš li prut? Bakica ruke predano širi, unuka zove, toplo se smješka, a mjesec lukav oprezno viri i pirgav nosić lagano češka. Zašto me nećeš da biješ, bako? To mi je nešto sumnjivo jako. Zbog tvoga srca, dobra i meka, dok obnoć ideš nebeskim putom. Ne boj se, nije podvala neka, neću te više taknuti prutom. Slobodno od sad po nebu brodi, svakome svijetli i kolo vodi. Boji se mjesec, nestaško puni, pa starki veli: de se zakuni? Kuni se bakom, suncem i mamom, iz kraja na kraj kumovom slamom, da nisi na me nimalo ljuta i da se nećeš mašiti pruta. Bakica priđe na korak bliže i desnu ruku do zvijezda diže. Kunem se bakom, suncem i mamom, iz kraja na kraj kumovom slamom, da nisam na te nimalo ljuta i da se neću mašiti pruta. Priskoči mjesec, bjegunac laki, poljubi ruku čestitoj baki i krenu s njom u srebrn dvor. Taman se zavi zeleni bor. U šumi staroj oganj gori, blista u mraku na kraju svijeta. Kad bliže priđeš, od srebra dvori, po njima mudra starica šeta. Noseći kapu nevidljivicu, tamo sam stigao koraka laka, našao pticu dugorepicu, pa mi je bajku pričala s vraka. Bajku o dvoru, mjesecu, putu, o dobroj baki i njenom prutu. Za ovu priču vedru i bajnu, s vraki sam paru obećao sjajnu. Obećah tvrdo, zakleh se brkom, a ranom zorom pobjegoh trkom. S vraka me i sad po svijetu traži, a gdje se krijem, ti joj ne kaži. Mjesec i njegova baka. Još je jedna prekrasna pjesma u nizu čika Branka Ćopića. Nadam se da ste uživali slušajući je. Isto tako računam da će teta Nininim malim školarcima ovaj snimak biti od velike koristi u školi tokom obrade pjesme. Javite mi svakako kad padne kakva petica u dnevnik. Jel važi? Sve vas od srca grli i ljubi vaša teta Nina. Ćao drugari moji mili.